Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Yawmaf noeqshaq lar nya, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzer byanlar nyani. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer tsawrhaqzaq iqbax mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf lar kar-eu. Heukawv nga laer ngeur nar, kof kawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Dzeur yaf-eu tif-anr nae ngaq kawv-anr keuvni, aqyuif aqnyir deuq narhaq dzeur yaf maqlor. Nawmaf narhaq ngae, aqjox-aer ghaelar nya, dzawgeuf-eu jeq jav mir-a lor. Nawmaf-anr ghawqmya jeq siqnya mawrnya lar mir-a lor. Yawqghaq navluf gharduq gardanr tsoeq taef-a laer ngar noeqtmq ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu laer ghae-eu garkawv heukawv lafkhoer, maqur ler minav-aer nae, maqdzaw davlef minav-aer nae, aqduimaf yawqhar yawqha narhaq-awr nae sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawq heumyav dawq jav-eu mae. Narhaq-eu dawq khoerdeuq-aq, aqjox-aer nga laer aernar, aqjeq ghae-eu baqdanae tsawrhaqzaq yanar yagawr yamawf-awr yashir-eu nga. Shir-eu garma-anr tsawrhaqzaq caevdzeur nya mae lor. Miqyaer maqya mawrni tsawrhaqzaq caev yaf nya mae lor. Yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq aqsurghaq-a. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq, iqbax maqanr-eu tsawrhaq jawr mae lor. Iqnan aqyuif aqnyir deuq yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher. Ngar-aq, iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr-eu ta. Tiqghaq maqjawr-eu dur-aer lawq. Teumirnae, garkawv heukawv tsawrhaqzaq iqbax mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf par dzaw davlef ma. Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzer byanlar nyani. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawpyur yawnav yawshuir maqaer, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq maqaer, irshaq shaq-eu tsawrhaq maqaer, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir nya-eu garma tiq kanr jav mae. Khoer-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq shir-eu jeq-anr buq-ir nya taef-a laer noeq-awr, yawqha-euq tsawrganr hawr-eu yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr jan-awr, ghoe-awr laejae-awr, yawmuiq-eu gar-anr yawkhav-aer mrluf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, aqkuiq aqzaf aqnyoq mawrner saef-awr guiqlanq shar-eu hawr-eu, aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-awr cawba-eu gar-anr mr-eu mae. Aqyawfmaf nae noeqtaq-euq lof-aer mr nar, aqyawfmaf-euq daefzir ghawqmyanrni yawdaef parya daef taef-a laer noeq-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, gar heudeuq-anr mr-eu baqdanae tsawrhaqzaq-euq daefzir parya daef dzaeqni, maqngeur nar arkhof ghawqmya khof parya daefni janrnya mae lor. Yawmuiq jeq mr nar ghawqmya khof, maqngeur nar yawmuiq jeq mr nar zirbaw zirza mae laer aernya-euq aqsurghaq jawr-eu ta. Aqyuif aqnyir deuq-or, gar heudeuq-anr mr-eu baqdanae tsawrhaqzaq-euq daefzir parya daef dzaeqni janrnya mae lor. Shir-eu jeq-anr aqdir aqmar buq-ir law-ir nya mae lor. Aqjeq ghae-eu baqdanae tsawrhaqzaq yanar yagawr yamawf ir-awr yashir-eu nga. Garkawv heugar tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu gar tiqkawv lof-aer narhaq-awr dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-aq, muiqdui dui-eu Eqdeq yarkmr-anr bae-awr, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr khoergar bijawr-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr yawr gaq-eu baqdanae, yawqnan navluf aqyawfnyaf jawrgar oe-awr cawqcawq taf-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq Eqdeq yarkmr lafkhoer, arsiq arluv ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawqjeq navluf-anr nawnyaf dzaqnya mae de laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae daef-eu muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr siqnya-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq-anr nawnyaf maqya dzaq-a. Nawnyaf dzaq nar, aqdir aqmar yashir mae laer aernaeq taq-euq mae. Arlawr tiqjeq-aq, Miqyaer nae khar baetaq-euq jeqzaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser ganr-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae nae arlawr lafkhoer urler-awr, Erbav jawrgar lar-awr aer-eu, Yarkmr lafkhoer jav-eu arsiq-anr maqya dzaq-a laer Miqyaer aernaeq laf-a lor laer Erbav-anr narhaq-euq mae. Erbav paraer khofnaeq-eu, yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, nuideuq arsiq dawqtawvluf ngar dzaqnya mae laer paraer khofnaeq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Arbawr khoerbawr-euq arsiq-anr toeq khawf taq toeq, dzaq khawf taq dzaq, nawnyaf dzaq nar, aqdir aqmar yashir taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Aerkhawf, arlawr paraer-eu, Nawnyaf maqya shir-a. Nawnyaf arsiq khoer dzaq nar, nawnyaf-euq myavnuiv tiqpov taef-aer panlar-awr, Miqyaer lof-aer pyeuflar-awr, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Erbav arsiq khoer-anr hawngae jawr, yawma-aer kuir paq-aer ghae-eu gar aqyawf yamawr ngae, aqyawf tsawrganr anrlar-awr, Miqyaer lof-aer pyeuflar ngaejawr, arnavni muiq-eu nga laer aqyawf noeq-eu baqdanae, arsiq khoer pyav-awr nae dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf parbif naeq-awr bidzaq-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf myavnuiv tiqpov taef-aer mawrlar-awr, aqyawfnyaf nernyawv ni pyeufluf-eu gar siqnya lar-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf siqguq maqsheu arpaf tseuv-awr, tiqpaf tirpaf shirtawv-awr, aqyawfnyaf-euq ghawrmawr-anr daeqkaq-euq mae. Uqcif ciftaw taw le ngae, Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer oe-euq tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, yarkmr lafkhoer jav-eu arbawr deuq-euq uqmov caev yaf taq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer, Aqdaq-or, Aqdaq-or, nawr aqgar jawr te laer kur ngae, Aqdaq aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer oe-eu tersar-anr yagaq ngaejawr, nymr ngar nermyawvni pyeufluf-eu mirnae caev yaf-eu luf-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Nawr nermyawvni pyeufluf nga laer aqsurghaq aernaeq laf ta. Ngaq nae taq dzaq laer aer-euq arsiq-anr nawr dzaq ghaq ma lor laer narhaq-euq mae. Nawq nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq zaqmiqzaq arsiq khoer pyav-awr ngaq-anr bidzaq naeqlaf-euq mirnae ngar dzaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Erbav-anr aqjeq baqdanae nawr teulof-aer janr te laer narhaq-euq mae. Erbav aer-eu, Arlawr lar-awr ngaq-anr jaqmyawf myawf-eu mirnae ngar yadzaq-euq ma laer aerkhof naeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer arlawr-anr aernaeq-eu, Nawr teulof-aer janr-euq mirnae yaqkhaer yaq gar yadaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Nawr yawdaef daef-eu tiqzir nawq-euq uqma mirtsaq-anr dzoedzoe-aer mirtsaq yadzaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq hawr-eu zaqmiqzaq, zaqmiqzaq-euq zaqdeuq uvdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnuiv-anr tov taef-a laer aernaeq-euq mae. Miqyaer Erbav-anr paraer naeq-eu, Nawr teulof-aer janr-euq baqdanae nawr yaqciq yaqcu mr ngae, nar-eu gawr-eu gar yawkhav-aer yakamq-awr yanar yagawr taef-a. Aerkhawf, nawq-euq khaqdzerzaq naeq-aer par yuf taf mawf-awr, nawq-euq khaqdzerzaq-euq aerdawq yanarhaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Miqyaer khaqdzerzaq ghaq-anr khawf paraer naeq-eu, Ngaq nae taq dzaq laer aertaq-euq arsiq, nawr nawq-euq miqzaq-euq dawq-anr narhaq-awr dzaq-euq mirnae, mirtsaq heu nawr baqdanae yaqkhaer yaq-eu gar yakamq-euq mae. Nawr yawdaef daef-eu tiqzir lafkhoer yadzaq yadawr-eu gharduq nawr gar yawkhav-aer yamr taef-a. Nawq-euq gharduq aqgan yarmof deuq hawr-eu javghaq deuq ghawqmyani bidaef lar ma. Nawr mirtsaq-anr par ghof khof-ir ngae keuvni, nawr yadzaq yadawr-eu gharduq gar yawkhav-aer yamr-awr, kuqpyur ghawqmyani dov taef-a. Nawr-aq, mirtsaq-anr yur-awr nae baetaq-euq mirnae, mirtsaq-anr parya ghof khof-ir taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf dzerzaq-anr jeqzaq bakhof nae maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-euq mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq-aq, aqdui lof-aer pyeuflar ghaq-euq baqdanae, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr khawf siqnya lar-euq mae. Nymq-mr aqyawfnyaf yawdaef bidaef-eu arsiq-anr dzaq-awr, mqmaq maqbyav zarzir yawdaef maqbi daef nya-ar laer aer-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-aq, aqyawfnyaf-anr Eqdeq yarkmr lafkhoer maqbi jawrni, yarkmr lafnyir paw taedzae-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer-aq, Eqdeq yarkmr-anr nanrma dovkhaeq paw micaer shafluf-eu jeqlur beq-anr khaer-awr bilof-awr, yawdaef bidaef lar-euq arsiq arbawr khoerbawr-anr ir-eu garma-anr bilof-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzer byanlar nyani. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr hawr dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax zif-awr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, Eqdeq yarkmr bae-awr tsawrhaqzaq-anr khoergar bijawr taq-euq mae. Miqyaer yawqnan navluf oe oe-aer, Aqdaq Erbav-anr cawqcawq taf leluf gar aqdui yamawr-euq ma. Teu uqtaf, aqyawfnyaf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-awr nermyawvni pyeufluf ngae, Miqyaer-aq, jeqzaq bavkhov maeqtsoeq gufnaeq-awr, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq-anr bidm kaq-euq mae. Heu uqtaf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq iqbax anr-eu yabuq-ir ni maqaer, naef-euq baoq-anr yabuq-ir ni maqaer, mqmaq maqbyav zarzir shiqbuir lanma-anr maqya shirni, zaqmiqzaq-euq arjeuq arca lafkhoer oe taef-a. Jeqzaq-euq bavkhov yur-awr, aqyawfmaf-euq shafdawr-eu jeq-anr dm ghoeq taq-euq lof-aer cawba-awr kakhof naeqlaf-eu tiq ghaq oe-awr, aqdui gharduq kamr shir ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, aqyawf ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu gar aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-euq mae de. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdir aqmar marmarni ghae-eu dawq taef-aer ngaeq-eu mae. Aqyawf-aq, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq nir gha-eu, aer nir gha-eu, caevlaef ka nir gha-eu jeq maqjanr-a. Miqyaer aer-eu, taqdzaq, dzaq nar yashir taef-a laer aertaq-euq khawf, aqyawfnyaf maqnarhaq-aer dzaq-euq mirnae, aqdir aqmar Miqyaer-anr yaghawq-ir-awr yashir-euq mae. Heu baqdanae aqduimaf khawf, Aqdaq hawr-eu Erbav lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-aer maqnarhaq-eu jeq taqjanr. Miqyaer-euq dawq-anr aqdui jan-awr narhaq geuf-awq. Aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-aq, Miqyaer aqyawfnyaf-anr gaqdui dui-eu khawf, aqyawfnyaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-eu baqdanae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr aqyawf naeq-aer yaghawq-ir-euq mae. Khoerngae nan-anr nae danqbae-awr, yamr dzaq yakhawf dawr-awr, yashaq yazanq, yanar yagawr, yamawq-ir yashir-ir-eu jeq, mirtsaqzaq dawqtawvluf khoertav keuvle-euq mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu baqdanae iqbax-euq arpoeq shir-eu tiqjeq, Miqyaer nae janrtaq-euq gar yakamq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr haw-awr lafsawq bifnaeq nya-eu tsawrhaq-anr haw-awr, maqtsaq maqdawr-eu khawf yawtsaq yawdawr lof-aer janrnaeq-awr yarkhaq darnaeq luf-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf-euq Miqyaer-aq, khoerngae baqdanae iqnan keuvni, aqkar-ba mqmaq maqbyav zarzir keuvni, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr maqhaw ni yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq darnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer anr-eu 1 Saqmeqlar sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 7 lafkhoer aertaq-euq, Ngar-aq, tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer haw-eu maqngeur. Tsawrhaqzaq khoertav paw mawrlar-eu myavpyawq narmaer-anr taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, nuima-anr haw-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqluf mawrluf-eu mae. Miqyaer maqya mawrni tsawrhaqzaq caev yaf duq jav mae lor. Nawmaf aqjox-aer sharnoeq le. Garkawv heu lafkhoer hawngae tiqjawr, Aqdaq hawr-eu Erbav mrbanq ghaq ngae, bawvduv uqmov caev yaf taq-euq gar Miqyaer maqmawr-eu mirnae kur narhaq-euq maqngeur-a. Aqyawf mawr taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer Aqdaq-or, Aqdaq-or laer kur narhaq-euq-aq, aqyawfnyaf nae mrbanq-eu gar bi hageuf mawf-eu baqdanae kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-euq aryamq lafkhoer khawf, tsawrhaqzaq iqbax mr ngae, aqcawq maqsiq maqmawr-a laer noeq-awr, gardzer paw zanrcuini ghae gar mr khoeqluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqsiq maqmawr nya-eu khawf, Miqyaer-aq siqluf mawrluf mae. Jarlif lafkhoer anr-eu Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 23, yawzaq 23-anr nae 24 lafkhoer aertaq-euq, Ngar-aq, tiqgar taef-aer jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Yawqgar navluf jawrluf-eu ma. Ngaq-euq maeqshi tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqcaev yaf nya-ar. Mqmir yawqgar navluf ngar jawrluf-eu gar nawmaf maqsiq-a laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu mae. Erbav arsiq khoer-anr yamawr ngae, yawr kuir paq-aer ghae gar yamawr ngae, tsawrganr anrlar-awr Miqyaer lof-aer pyeuflar nar, arnavni muiq-eu nga laer noeq-awr, aqyawf arsiq khoer pyav-awr dzaq-euq mae. Aqyawf taef-aer dzaq-awr maqloq-aer, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf parbi dzaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeqluf ma lor. Naef Saqdaq-aq, ardanq bae ngae nuima huiq-awr Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer iqbax mr-eu baqdanae, Miqyaer nae khaeqnaeq-awr mqtav mirkhanq-anr nae taedzae naeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu manr-eu jeq-anr Miqyaer nuidav dav-awr muirdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr ngar khaeqnaeq khavnaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-anr ciqtur naeq-eu ma laer aertaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui-euq lafkhoer nuima huiq-eu manr-eu jeq taqbi anr. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awr, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-eu tsaq mae. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maq cawba nya-eu uqtaf, yawqha-euq yawlaeq-anr lavzaf-eu laer yawkhav-aer laejae luf mae. Aqdaq hawr-eu Erbav aqyawfnyaf mrbanq ghaq ngaejawr, guv-awr shafdawr-eu baqdanae, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq maqya mawr-eu gharduq, yawqha shafdawr-eu jeq-anr siqguq maqsheur arpaf gufdm-awr, bawduv uqmov caev yaf taq-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav mr-eu zanrsanrkhof heu-aq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq mrluf-eu zanrsanrkhof-anr dur-eu mae. Uqduq tanq-eu zanrsanrkhof tiqpav na deuq-euq mrjeq sarkawv-aq, aqyawfmaf iqbax tiqjeqnav mr ghaq ngaejawr, mrbanq-eu iqbax heudeuq maqya dovlar-aer, aqcawq maqya mawr-eu gharduq muiq-eu gar mr-awr guiqlanq shar-eu, aqcawq-anr cawba naeq-eu, damq naeq-eu gar heu mr-awr, yawqha-euq yawlaeq-anr buq-ir ni mrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae noeqtaq-euq lof-aer mrnar, nawmaf-euq yawlaeq iqbax buq-ir naeq nya mae lor. Aqdaq Erbav aqyawfnyaf nae mr-euq shafdawr-eu jeq maqdaeq kaq zaf nya-eu lof-aer, aqduimaf khawf muiq-eu gar-anr mr-awr nae taef-aer aqdui-euq iqbax buq-ir nyani maqjanr nya-a. Miqyaer nuikhanr shirni khawf maqjanr nya. Nuijeq-eu uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-eu mrjeq sharkawv-anr caw tae-awr mrnya-eu baqdanae iqbax yabuq-ir taef-a laer taqnoeq. Nuideuq-eu uqduq tanq-eu mrjeq sharkawv deuq lafkhoer iqbax buq-ir nyani garma maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq yawlaeq-anr yawqha maq hageuf-eu uqtaf, aqcawq-euq yawlaeq-anr daeqlaef-awr iqbax taq-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr hawsher. Aqdaq aqyawf nae mrbanq-eu iqbax-anr aqyawf maq hageuf ni, aqyawf-euq miqzaq-anr khawf daeqlaef, Miqyaer-anr khawf daeqlaef. Miqyaer-or, nawqnae bifnaeq laf-euq zaqmiqzaq heughaq arsiq pyavlaf-awr, ngaq-anr bidzaq naeqlaf-euq mirnae ngar dzaq-eu ma laer daeqlaef-eu mae. Erbav khawf, yawqha nae mrlaeq-eu iqbax-anr yawqha maq hageuf-a. Arlawr-anr par daeqlaef-awr aer-eu, Arlawr ngaq-anr dzaqmyawf myawf naeqlaf-eu mirnae ngar dzaq-eu ma laer aer-eu mae. Heu-aq, iqbaxzaq deuq-euq nuima taq-eu jeq hawr-eu mrjeq sharkawv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae mrlaeq taq-euq iqbax heu, aqcawq-anr daeqlaef ngaejawr, yawqha-euq khoertav maqkeuvle-aer yabuq-ir taef-a laer taqnoeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya-a. Yawqha nae mr-euq lof-aer yawqha yadaq pov taef-a. Aerkhawf, Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqha-euq yawlaeq-anr siqnya mawrnya-awr, ngar mrlaeq ghaq-eu ma laer aer-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr tanqshar-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer yawqha yadaq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr hawsher. Aqyawfnyaf noeqcaev-awr tsergeuf taq-euq lof-aer, aqyawfnyaf yadaq-euq mae. Aqyawfnyaf yadaq-eu jeq-aq, yamr dzaq yakhawf dawr-eu, noeqshaq noeqzanq-awr, yanar yagawr-awr, yashaq yazanq-awr, yamawq-ir yashir-eu heudeuq mae. Aqyawfnyaf nae mrlaeq-eu baqdanae iqbax heudeuq dawqtawvluf, iqnan mirtsaq tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav keuvle taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yawqghaq navluf khoertav noeqtsaev-awr tsergeuf-eu aqkawq-aq jav-a siq de. Aqdui aqgeu jeq-anr tsergeuf nmr. Aqdaq hawr nae Erbav nae tsergeuf-eu lof-aer aqduimaf tsergeuf-eu laq? Maqngeur nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr yawdaef daef-eu garma khoerkanr aqduimaf tsergeuf-eu laq? Aerkhawf, nawr maeqhu paw maqngaer paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, iqnan nawr noeqtsaev taq-awr tsergeuf-eu lof-aer maeqhu parya daq-euq mae. Jarlif lafkhoer anr-eu dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 14 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq, aqdui nae mrtaq-euq gar-anr geur-eu lof-aer yarkhaq darnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr aqda pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr arbawr khoerbawr-euq arsiq-anr taq dzaq dzaq nar-aq, yashir mae laer aernaeq taq-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq aer-eu, Nawr dzaq-awq, maqshir-ar laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu ghaq marmar ni ghae-eu dawq ngaeq-awr, aqgeu ghaq jaqmyawf maershuir shuir-eu dawq ngaeq-eu nya. Nawr Erbav pyeuf lawnmr-aq, aqgeu ghaq-euq dawq-anr narhaq te. Erbav-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-eu baqdanae, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer aqdir aqmar shir-eu jeq keuvle-awr yadaq-euq mae. Pyeuflar-euq garkawv-anr hawngae, naef Saqdaq aer-eu dawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq pyeuf-eu gar yasiq yamawr-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 44 lafkhoer aertaq-euq, Nawq-euq aqda-aq, naef sanqpaq mae. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr nya-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda khawf pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoerngae nan-anr nae danqbae-awr iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr yawkhav-aer jaqmyawf myawfluf mae. Naef Saqdaq tiqpawf-iq maqmuiq law hawr ngaq, teulof-aer taef-aer mrluf nga laer aqdui siqnya taq-euq loq mae. Naef Saqdaq-aq, Miqyaer-anr muir-eu yawsanr mae. Miqyaer-anr puiq-eu lavtsoeq-eu yawsanr pyeuf-eu lof-aer, Aqdaq hawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawrluf ngae, Miqyaer khawf aqyawfnyaf jawrgar oe-awr, cawqcawq tafle-awr, byawq duidui gar naef Saqdaq yamawr ngae myavnav-awr byae duidui-eu mirnae, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq cawqcawq tafluf-eu ghawq-ir ghaer-ir ni naef Saqdaq Erbav-anr murjur jur-euq mirnae, tawvler-awr coq-ir-euq mae. Khoerngae nan-anr nae nar, tsawrhaqzaq iqnan keuvni Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu tiqjeq luq-ir shaer-ir-awr yaghawq yaghae-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr iqnan Miqyaer-anr cawqcawq tafluf-eu jeq aqjox-aer pyeufluf te. Nawr Jarlif gui-eu, guiqlanq shar-eu, jaceuq-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu gar-anr mrluf ma lor. Nawr heulof-aer mrluf nar, iqnan khawf naef Saqdaq aqdui Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ghae-ir ni yawkhav-aer jaqmyawf myawf-awr murjur jurluf mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq, arsaq saq ngae naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq armur dawqtawvluf-anr nyaef-awr, uqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lan-anr bafpuiv-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ghae-ir-euq khawf, tiqnan keuvlar nar, zaqmiqzaq-euq arjeuq arca lafkhoer cawba-awr kakhof naeq-eu yawsanr tiq ghaq aqdui gharduq bi oe ma laer Miqyaer sarjax bifnaeq laf taq-euq mae. Sarjax heu-anr aqdui jan-awr ghaq huiqnya-eu mae. Noeqtmq jeq maqnya-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf-aer cawv nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawmaf-aer shaq nya. Ngaq-euq ghawrmawr coqdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-euq ghaq khawf maqjawr, yawmaf-aer noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq jeq byanlar nyani. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq jeq byanlar nyani. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq